Mae Cymru yn lle andros o dda i kitesurfio. Dwi wedi bod o gwmpas y byd I gyd mewn llefydd gwahanol a dwi bod tro'n dod yn ôl I Gymru. Does yna nunlla gwell I wneud o. Yma yn Syrffio gallen ni fynd I llefydd gwahanol o amgylch yr ynys I gael traeth sydd yn addas I kitesurfio. Os ti'n bwrw glaw, bwrw eira, neu bod ti'n niwlog, so ni'n dal yn mynd allan, ac os ydy'r tonna yn fawr, mae hynna'n well, cos dyna fod dwi'n mwynhau. A mwy anodd ydy'r amodau y gorau. Ydy'r tywydd yn andros o beryg a bod gennym ni tonna mawr. Mae'r pethau yn gallu mynd yn anghywir, fel enghraifft gallith un o'r llinynau sydd yn mynd i'r kite dorri, a wedyn eith y kite dod I lawr yn sydyn. Wedyn allan I gael yn tynnu o dan y dŵr, rhyw 2 fedr yn sbio I fyny a dwi'n gweld y tonna uwch y men. Dwi'm yn gallu gwneud I byd ond dal yn wynt a gobeithio bod fi'n dod yn ôl I fyny at y top. Ac allan eith na aderyn dod I lawr a just hedfan wrth ymyl fi. Ac am chydig bach o eiliadau dwi'n teimlo fel bod fi'n paratoi fywyd o. Nes I allan ar diwrnod Nadolig ac oedd pawb yn y tŷ ddim yn hapus, oedden nhw eisiau bwyd Nadolig ac dim fi nath coginio fo. Ac nes I allan I kitesurfio a lle. Yn y dechrau, oedd I reit anodd I kitesurfio ac o'n I ddim yn gallu gwneud mwy na ryw hanner awr. Dyddiau yma gallai wneud o gwmpas 5 neu 6 awr ar y dŵr. Dydy hi ddim yn andebygol I fi wneud 25 I 35 milltir ar y dŵr. Be mae Iddi yn golygu I fi ydy weithiau na I fynd allan ar y dŵr ac fyddai'n teimlo fel wneud tric newydd neu beth felly a dwi'n gwybod allan eitha brifo ond dwi jyst yn mynd amdani a dwi'n gwybod bydd pob peth yn iawn.